Шықәсык аԥхьа азеиԥшдырратә школ Свет аҭагылазаашьа зынӡа иуадаҩын. Араҟа аӡын аамҭазы акласстә уада зырԥхоз аиқәыршәага ахьыхҩамыз аҟынтә амашәыр ҟанаҵеит. Ашкол аҵаҩы амца лыцрасит. Ианаамҭаз илоуз ацхыраара иабзоураны акгьы лмыхьит. Сынтәа аҵараиурҭаҿы аҭагылазаашьа аԥсахразы рхатәы мчқәа рыла актәи аихагылаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргеит. Ирыԥсахит афымца мҩанызго ацәаҳәақәа, иршәит аҭӡамцқәа. Иааидкыланы ари ашкол аҿы аҵара рҵоит 200-к инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Араҟа аҵаратә процесс мҩаԥысуеит асааҭ 9 инаркны 4-нӡа. Ахәыҷтәы азеиԥшдырратә школ Свет адиректор Мариа Плиа иазгәалҭоит ахәыҷқәа ашкол ахь ицаанӡа разыҟаҵара шымҩаԥырго, иара убасгьы алагарҭатә классқәа рҿы ахәыҷқәа шазыҟарҵо. Аԥхьаҟа гәҭакыс иҳамоуп аԥсуа бызшәа адырҵаразы акурсқәа раартра, лҳәеит Мариа Плиа. Ашкол арҵаҩцәа иазгәарҭоит аусуразы иахәҭоу зегь рыла ишеиқәыршәо, аха рышкол иагу рацәоуп, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа аҭахуп. Зегьы ҳаицхыраан иҳалшо ала аусура ҳаҿуп ҳәа азгәалҭеит алагарҭатә классқәа рырҵаҩы Нана Кәыҵниаԥҳа. Ашкол Свет урыс школны иԥхьаӡоуп, аха аҭаацәа ирҭахуп рхәыҷқәа аԥсшәагьы ддырҵаларц, убри инамаданы ирыӡбеит ҷыдалатәи акласстә уада аадыртырц, аха макьана уи иазыхиам. Абри ашкол аҿы аԥсуа школқәа рахь ицарц згәы иҭоу ахәыҷқәа аԥсышәала иазыҟаҳҵартә аҭагылазаашьа ҳаурц ҳҭахуп, нас убригь ҳаԥхьаҟа ҳгәы иҭоуп, иҟаҳҵарц ҳҭахуп. Абрантәи, абри ашкол аҟынтәи ахәыҷы актәи акласс бзиан дазыҟаҵаны дҳашьҭыртә азын. Убысгьы арҵаҩцәа ҳамоуп аԥсуа бызшәа ибзиан издыруа. Ари ашкол аҩбатәи аихагыла аҟны акәзар, иԥсахтәу рацәоуп: аԥенџьырқәа, афымца мҩанызго ацәаҳәақәа, ишәтәуп акласстә уадақәа, ажәакала, еиҭарҿыцтәу маҷым. Ашкол анапхгара ракәзар, раԥхьа ишьҭоу имариам аус хәҭа-хәҭала аӡбара иаҿуп. Иара убасгьы ргәы иҭоуп аҟазара аганахьала еиуеиԥшым акласстә уадақәа раартра. Уи иаҭааларц рылшоит агәаҳәара змоу зегьы. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.